Som Anumodaniya Sattva Desana Anumodaniya Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa ณมัทโธรัตนัตยัสสะខ្ញុំព្រះករុណាទាំងពីព្រះអង្គសូមលើកកំបាំងកងអញ្ជលីគោរពអ្នកមសការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតដើមមានព្រះពុទ្ធរតព្រះធម្មរតព្រះសង្ឃរតអតរិយៈដោយសេចក្តីកិត្តិយសជាថ្លាពងពុពំផុតនៅក្នុងលោកសូមក្រាបសំពះអ្នកមសការចំពោះសម្តេចព្រះគមហាសង្ឃរាជាធិបតីទាំងពីគណៈ សម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះរាជាគណៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងរាប់អានចំពោះព្រះធីតានុធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានប្រវត្តិមានក្នុងរោងបញ្ញកម្មនៃពលានេះជាពិសេសរាប់អានចំពោះព្រះគុណម្ចាស់សិលាភិមនីសែនសុភនេញព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តបារមីគោដំ ដែលជាធម្មកតិកាចារគង់លកែធម្មាសនៈដល់ប្រសើរបានឱកាសរួមចំដែងសំដែងពធរទេសនានៅពលានេះចម្រើនពរម្ចាស់ទានប្រធានបុណ្យចម្រើនពរពុទ្ធមេមកៈជនសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីឯកឧត្តមលោកជំទាវភ្ញៀវកតញ្ញូទាំងអស់ដែលបានលះកាត់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យតក្កិណានុពទាននៅពលានេះ រតនតយៈទេជេនៈកម្ពុជរតនវាសិណវត្ថងវិរលហង្សបពន្តុសន្តិភាវញ្ញនីយថាដោយដៃជះនៃព្រះរតនត្រ័យសូមជំនឿនឹងជន់ទាំងឡាយដាក់រស់នៅក្នុងកម្ពុជរតដល់នៅការលូតលាស់ចម្រុងចម្រើនសុខសន្តិភាពកំបីឃ្លាតខ្លាយជាប្រការៈដ៏តៃឡើយអីតោបរង្យយ៉ាងធម្មតេសនាងទេសិសាមៈ ទីតែពីការតាំងបដិមាសការនៅអាយាចនៈគាថាមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះទៅតម្រូវត្រូវនឹងខ្ញុំប្រកណ្ណាអាត្មាភាពតាំងពីព្រះអង្គបានឱកាសលើកឡើងពធទេសនាចែកប្រគេននឹងជូនជាធម្មទានត្បិតអីថ្ងៃនេះនៅនឹងគេអាថារបស់លោកគុំប្រកបនឹងអ្នកស្រីចិនប៉ុកដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិកលឃុំក្រាំងយៅស្រុកស្អាងខេត្តកណ្ដាល មានសទ្ធាជាថ្លាបានប្រពរៀបចំកម្មវិធីបុណ្យតក្កិណានុពទានគម្រប់15ឆ្នាំដើម្បីឲ្យទៅកសាលជូនដល់អបាសកជិនគង់និងអបាសិកាសរាយខណ្ឌដែលបានទទួលមរណភាពទៅមួយលើសូមឧទ្ទិសបុណ្យកសាលជូនដល់បុព្វការីជនជាដូនជាតាញាតិការទាំងពីរសណ្ដានដែលលោកបានចែកឋានទៅកាន់ព្រះលោកខាងមុខនិងញាតិនៅក្នុងសង្សារវត្ត កម្មវិធីបុណ្យនេះអាចប្រទូទៅទៅបានអាស្រ័យនឹងម្ចាស់បុណ្យដែលមានអ្នកស្រីគង់ខែមនិងលោកហេងជឿនព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីគង់សុខានិងលោកមុខណនព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីគង់គៀនិងលោកហៈលិតព្រមទាំងបុត្រលោកគង់ប្រកបនិងអ្នកស្រីចិនប៉ាក់ព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីគង់ស្រីម៉ៅនិងលោកបារាំងព្រមទាំងបុត្រលោកគង់វណ្ណៈនិងអ្នកស្រីឃ្លាំងខេមព្រមទាំងបុត្រ ទាំងអស់គ្នាមានសទ្ធាប្រកបដោយយោនិសោមនសិការៈបានកំណត់យកថ្ងៃពុទ្ធ11កើតខណៈខែមិថុនាឆ្នាំខាចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2506ដល់ថ្ងៃទី1ទី2ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2023ប្រពុតរៀបចំកម្មវិធីបុណ្យនិព្វាននេះនេះបានការរាប់អានពីញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសម្ចាស់ដើមទានប្រធានបុណ្យ រតនានិមົນខ្ញុំបកណ្ដាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គបានឱកាសលើកឡើងពធទេសនាចែកជូនជាធម្មទានមុននឹងលើកឡើងធម្មទានអាត្មាភាពក្នុងនាមប្រជាវត្តិកាវត្តធម្មនិមិត្តអង្គប្រៃក៏ដូចជាប្រគុណម្ចាស់សែមសុខនេញប្រជាវត្តិកាវត្តបារមីគូដំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះញាតិញោមនៅក្រាំងយៅ ដែលបានរាប់អានខ្ញុំកណ្ដាអាត្មាទាំងពីរព្រះអង្គហើយជាពិសេសកាលពីថ្ងៃទី15ខែមករាឆ្នាំ2023កន្លងទៅបានសាមគ្គីជាមួយអាត្មាជាមួយប្រគុណម្ចាស់ព្រះអង្គសែនសុខនេញ
và rốt thơ cam bị thi và long thoa mẹ vì nây tay tổ ai khăn ông đóng cả miền nhiệt nhôm bất bà sát càng giàu dưỡng bàn cho ruộng chia chẳng hành mà tóc nhôm khăn bàn bàn tóc tế bàn mà mơn vì mơn tam sát thiê chia thà khăn ông đô vọt khi nhôm gần nà thma miền bà xong bầm bay sọc xa nâng mà bọn phì rồi bà ấm hay nâng vọt bà ấm xa em sốc nên miền phì sọc miền bà màn chia chiêng phạm bà rồi bà ấm nè hai có đàm nạch nơi chẳng hành đại ca trình vì sạch thiê đã bao nhiệt nhôm càng dấu có thưa ai cam bị thi bà lòng nếp rồi bất tất đoài rồi luôn đó bò bồ nà hay đăng tại nhôm nà tâu khá nhôm nà tâu tê xong bà phê tù phong đó nhiệt nhôm một ngày nâng vừa tràn bền tên là còn là bà xong chiêng mà bọn ông trong bôn bà nụ nhôm bôn tầng ạ thma nâng phong hay xa tại nhiệt nhôm chân mà tràn lớp bì ca sman con nhiệt nhôm bột bò sát càng dấu đôi chiếc quật bà sát niên nia để bàn xa mở kì ô bật thăm bà xong hay xong chun bôn chun người sao đã nhiệt nhôm được ọ khả nế để bàn đạp lư cái đây để bàn chơi mò cái đây nế xong chùm đáy bôn người sao để cao lao một bì ca bà kênh chẳng hắn bà xong bà bôn bì đôi bà ấn nế cát miên đó nhiệt nhôm hay xong bà nhiệt nhôm chắc là ạ đồng mô tình niên này chùm đáy bôn người sao hay xong bà bôn người sao nế cát miên chùm bôn nhiệt nhôm mà bàn chùm đáy bôn năng ngày nếp nhiệt nhôm bất bò thì sát thoa mà cả thì ca cha sầm đầy và thoa tê sná ngày nếp miền bì ẩm tam tầm đâm tầm niêm bổ rán ai tại miền thoa mà cả thì ca cha bì ẩm chết lục ao chung mốt thả ca tê sná tạm bé bò cha vì sai chân đi bò cha nâng bè bọc thả xuống vì sai chân nét bè bọc thả chả lời nhân tê sná tạm bè xua chả lời miền nẹ xua miền nẹ chả lời hãy đầm bây ở ban đăng thà ông nà đẹp xua ông nà đẹp cháy toa tại riêng chăm chặt chay thà để cả niêm tu để tí ở ban đăng chú ba loa nâng chỉ môn rùa ba bẩn tay tăng tim đăng của ông nà đủ thai mà hà thai tới nhôm bộ tờ câu xem đôi khi nhôm gần nà thma xem sụp phi về chào hà tì ca vọt ông prấy đại cả phương tầm miên thể đẹp đề ca ní xong tay tăng khuôn anh chia mà hà thầy rưu chìa bó chìa cà thái miền địa tí xuân được ba nhà hà cam điền nía chùm phúc bè con bởi chát đầy nâu kháng cho mình bỏ hoạt thơm á bởi niếm sẽ là phì bởi ní xay vô sọc nền chìa bè cháu hà tì ca vót ba đồng mây cổ đâm hào vót khổ lô cô nhông gần á tay tăng bởi con bởi chát thôi chìa ả nụ thái rưu vì xa chìa cà thái con tài ca tăng tăng tu nhiệt tì ní bài ạ tà nào mắt nhóm và các nam mà đang của con bởi cha miên bởi tây ấy ở mây ở ma tế nhưng làm bây ở ban nghe xuân sụp đuôn đo nhiệt tì nề ca sụp đầy bởi thoa ở ban dùn tách sau mà đoàn tình yên thì môn bởi con bởi cha miên thế đạc đầy ca một tạch máu nhóm cả na tăng tăng ở phương ở nụ thai ní ta bởi con bởi cha prom đai rư bẩn prom cả đói bẩn prom cả đói xong miền thể đạt đề ca bởi chạc chùm riêng chùn bởi kênh bởi cạn nào bởi con bởi chạc cực bởi ấm đâm bây giờ bạn đang kinh nghiệp cho bạn xong mà ra tình yêu điểm bốn xong ạ đồng bộ tình yêu Đạ mô tạ xạ phê cục vẹn tàu rạ hạ tàu xà ma xà phụt hạ xạ Nam mô Tát Sa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tát Sa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namattho Ratanattaya Sakvanti me nhom phong som rapasaka krab thvai ngkum. Bà chung bay đầy bà rạp tận đạc trái đau sẽ kết đầy cổ rục trẻ thật là sắp sắp ca tăng buồn. Tùn bà rạp bọc cung xôn bà rạp bà rộng rê chê nè nhà krap thvai bọc cung chung bố xâm đạch bà kẹt mà hà sang kỳ rì chê thập bà đầy tăng phì cổ nạc. Xâm đạch bà sang kẹt nè dụ xâm đạch bà sang kẹt nè dụ rôn xâm đạch bà rì chê cổ nạc. ព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គក្នុងសាសនាបណ្ឌលនេះដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសព្វសព្វកាលសូមដាក់បាសកាក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះ
Phật quân bà cha bà ông kru sạch chạp hiên đặc cao xaym sụp hìa. Phật ạ kẹt nì dụ sạch thà nì vi sụ con đồ thô nâng chi Phật cha ngà tì ca vò thom mạng nì mất ông prầy. Cô đô chia bà ông kru nông liêm chia Phật mạ hà thai mi tu nì ti xùm đai Phật hô ruộng kní nông vần lì ọc kẹt nì đau xì kê đây kủ rụp chạy thật là. ธรรมภิยภสมจำรานปูจมปูโลกอัญญาทวะใดๆมนตรีราชการภูมิคุมกรุบลำดับนะจำรานปูรับอ่านจมปูอิสระธิปไตยสมัยมิจฉาเตียนประเทศประดามบอนกรุบกรมกรุษาจำรานปูเยียดโยปดบริษัท ปฐมเมียมิกะจนกรุกรุกรุกนี้ได้ปานเอากังจือจูรุมสดับประทัวขนมวลีเอากังนี้ดอยสิกไดรับอ่านไงในคือสัทธันดังนังภูมิโกคุมกลางยืนสระสะอางแขกกันดาลเยียดโยมอิสระธิปไตยสมัยมิจฉาเตียนประเทศประดามบนกรุกรมกรุษาดอยตะตูลบานการับอ่าน ปีสมดาในเยียดโยมปดบริษัทมาจากบนตือไงในยมประกาศนาธรรมแตงปีปองบานโอกาสนิมนต์บอกดาวตัดใดเยียดโยมปดบริษัทหนึ่งกลางยื้อบานโอกาสลือประโคโยมปกาสมได้ใจจูนเยียดโยมปดบริษัท บานเจียตีสันดับสมรัยบานเจียบนเจียกุศลขณะปัญญาโดยเจียเยียดโยมปดบริษัทอิสระธิปไตยสมัยมิจฉาเตียนประเทศประดามบนเยียดโยมบานสดับนึ่งแปรเทระดิกาดอกบอกบายเวงลายรบบอกปอมครูสัจจะเพียนดักเก่าไซมสุภีบานเลือกลางหายถ้าตามตุ่มนิ่มตุ่มนิ่ม ปีโบราณทอมกระทึกเมียนปีปะอังคือเผอเมียนจัดใจตังคะในกะเนียมวยเนี่ยสู้มวยเนี่ยชายไอปะอังคูมหาไทยกุลูบานตังเนียมครูนไอจีเนี่ยทมคือสมดังตึกดอนมหาไทยเนี่ยสู้อัตมาใส่สุกเนง ใส่ดูนี้เยียดโยมบันมิ่งกดกันนี้ถ้าปีอ่อนนั่งกับมัจจามาบอกปอนนี้เบอร์ตั้งแบบหัวไงนี่คือใส่ให้หนึ่งใส่คือต่อตุลนี้หนึ่งกลางยันปันไตวิตโตตรังเด็ดทำมุ้งเนี่ยท้องมุ้งเนี่ยตุ้ยให้โยมดังไงเนี่ยตุ้ยเจียตุ้ยตื้อกับหมอได้บานเนี่ยเนี่ย ทมไหมเมนเมนยอมไหมยอมไหมหรือยอมเลยเนี่ยตู้คือกับหมอนะจังเนี่ยเนี่ยทมนั่นคือมันเมนเจริญแต่เงียดเต้ไอ้บางคู่มหาไทยก็สู้แต่ตัวจะมวยกาโปรไม่เป็นโปรตามปัตตือคือบางยีเหือโปรคือโปรตั้งปีตัวตูลหมดบางเย็นโยมแบบจะ บนมาเลยยมกันนะกดดันครูนเองท้าเอาแต่เตะจมวยบอลขู่เซนสเพียมได้บานถือทมเลยยมตามเปิดเผยไม่ได้กระถางเมาอ้อยบานมุนแข็งบานถือเนี่ยทมได้ยมแบบปัญญาเป็นนักแต่ตู้แต่ได้ อันนั้นมีตาโยกโยลเนียพองนะปกุลบัจจ์หัวตัดใดนี่คือสรกแสงเฮ็ดกระดาลเหม็นตะแกงบ่ยืงตีบ่ตะแกงบ่ยืงจังสัวไม่ก็สัวตื้อปนได้ตัดใดนี่คือเหม็นตะแกงตีนะปกุลบัจจ์อันนั้นมีตาโยลโยตกมุกตกมอดเอาเนียตะเวงพองบ่ปกุลบัจจ์บ่อองคู่มหาไทย
Anat mê ta dù dục nông ca xạ xu xùm nô tệ tôn chìa mối bó nhà ha cắm nông bê ní. Khai anh tự lọc tự vĩnh cắt vót ba rồi mây cụ đóm mốn cho chẳng hắn ban mà phê rồi. Tại bờ xu mình tục một tục mọt ao thịa tí bờ bán chốn ba rồi mây cụ đóm ta tực sốt mặt đó có một áo chàn đài xông định một chìm. Sa thu ca lao xê a vô sao lúc nhạc đồng biên này dục ta xa vai chân năng à hàng xuất hoa đủ thề đến nhạc nhóm cần đa bàn xa đáp và thề đạt đề cao đọc bọc con bạch chá lúc bọn thua chỉ bệ đủ thai hai sa thu vô nhiệt nhóm bọn tập bò để sát thằng lái bệ thoa tê xná dựng ách lây lột bàn bọn con bạch chá lúc mân bạc cây quả năng ấy tế bọn thua đủ thai bạn ơi con thầy chết nhiệt nhôm tục mục tục mọt và kềm phong khá nhôm cả ná ạc miên tử thư ba bây mục mọt thì con tê cả ná xô là xua xùm nồi tao nà ạc miên ấy tê và con mời chá nhôm cả ná thơm á nhiệt nhôm lúc nâu vọt cà rào lúc cổ ấy thua nè khuê lúc cổ ấy cà anh ảnh nè nâm mà chắc nhiệt nhôm mẹ nè nhôm mẹ nè ấy thua cổ ấy khá anh nâm mà tia chắc thưa cô ấy khai chặt tay nhé à, lục chà lát đấy nhôm bỏ ăn đi dân bàn kia ai thưa khủ khiếu cô nâng mình phải đi bà con bà cha nhôm cả ná có đăng ẩm bí à, chia sáy là bà con bà cha đài ấy lâu lực nực nâu bà thoa tì ná dọc mốc chạy chôn nhiệt nhôm sạp đầm mà đong. Ngày nay nhiệt nhôm thua bồn khốt cùng rút đọc pram chân nằm. Pê vì lìa đọc pram chân nằm nên nhiệt nhôm bởi dương cực tớ thơm ích bao đôi tớ ngày một mẹ nếp mình. Nè mình nhạc muốn là đời con ơ, ba đời con muốn mau cả nát đôi ba khẩu chân nọt nhá. Nè mẹ tớ trâu chân nọt ấy nhôm ấy. Nè trâu chân nọt tớ nhôm bồn bồn trâu chân nọt tay em tớ phía phó. Nhiệt nhôm bọt tập bò để sát thành lái. Bởi dương cất tấu thầm bạch bạc đôi từ ngày muốn mẹ nếm mình đọc ràm cho nằm. Nếu bê vì lìa vì lươn chăng á nhôm ạ lươn chăng ọt chăm dương thế. Chăng nè thay nếp bôn khuôn đọc ràm cho nằm để dương từng ọt khăn nếp cất hạt tư tầm mình nế. Hay lâu dương nòm khăn nếp mà thô bôn khuôn chú nế cứ chia xa. Nè chia xa đạt tươn chùm bố. Nhiệt nhôm bọt tập bò để sát thành lái. Nè, ấy nhôm tục nâng sân cho, tục nâng sân cho, nhôm tục nâng sân cho. Có mọt, nhôm có mọt. Có mọt chẳng ôm ai lươi. Có mọt. Bước sang ạp dương ngày nên mẹ sạp tập phần đăng ấy nè, nhôm sạp mạp tê. Nè, dựng đại YouTube tao kì mơ mà bị phục lộp. Nên có mọt. Ngày nay khuôn đọc răm cho năm để ca sạp rồi bao nhiêu mà ba sọ trên cũng nâng nhiêu mà ba sạch ca sạch đại khánh. Cứ chỉ các đạt tương cao nụm lực đòi dương để nâu rô. Đạt tương cao nụm lực dàng mấy thả. Mà nô dương cao một. Đại tham mình slap từ vinh hạt miền nè. Nhưng cùng rô play slap á nhôm ạ. Ơ nhôm đẹp càng nhau. Cùng miền ban hai play hướng thơ hướng bơ lọ. Cùng rô ban sóc hai play ở đường túc. Cùng ban chụp chôm hai play ở đường prot. Nghĩa cứ chỉ bắp nấy thoa mà chết. Rô hai nâng cầm plech ở rừng sạch đầy sạp. Vì cha là nào hãy mơ khơi nơi sạch đầy sạp nâng phòng. Cầm rô plech sạp mình dù mình chắp nâng đòi bà cọt. Mình tha miền cỏ rừng môi cỏ xót. Mình ai cầm nót khọt chạm bề nà. Cầm rô plech sạp. Bạch ai bị nhập bầm bình cổ xà là. Tục chỉ biên nhiên chôn bề mò nà nà. Sốc cái tệ nà nà cả trâu cà bòn. Nhiệt nhiệt nhôm bột bò thì sạch tặng lại. Anh chẳng á cầm phê lệch sao. Rút ở riêng mình đi lây lô cơ đô bê. Mình liếc vơ ẩm bơ lò nâng tốt ở khuôn ai. Khi nhóm cả ná. Phát đàm dịch đây bẩn nét. Đồng bây ban chỉ bột thị ban chỉ bà nhát. Được kết bởi con mình chá bỏ ngọn đục thầy. Xong nua đồng bông đấy. Khi nhóm cả ná xong xuân tách bởi con mình chá. Nhóm cả ná chẳng ngò dù ai. Bọn là chụp xem sọc nền an tử xu. Mơ bởi con bởi cha xem sọc nền.
Mình nô dương Pê đầy sạp tâu tổ cao này nà Cát Nâu phùm ấy sọc ấy khát ấy Hái nâu chất ưu môi nâu chẳng ngài Anh lâu sầm nô tì môi nế xua bởi con bởi cha bỏ ông xe em tục nế Mình nô dương cát máu Hái sạp tử vĩnh tớ tổ cao này nà Miên áp tần đây sạch đây dạng na xong thì muốn vì sai chẳng nì Hồn tì thi rạc bò bật bẹc mà hạ thái đò chùm răng Sa thư vô lúc ọc nẹ chìa sa thu sọc bù rọc Bà rọc sầy cực rù cực nì Ngày nay con tay tụ tu chìa nụ thai liếm xu lên đầy dấu mặt Chụp rọc đón con nâng ban con chạc Bạn mà hà thái bò rình dài thô hiện dù cron Tục phêl tục vừa li xâm bếp nhóm cả ná lây lô kịch cù Trê hri rô tùm đọc xa ra dần ná để thử chlai tốt cho mũi Bạn mà hà thái ôi bàn hiện xuôn Tại ngày nay mơ tới đôi ọc xuôn lê nhóm mà Đôi cung xa em dục nến tăng bì bê na mặn đăng à Ngày nay, đòi con cha bọn cụ bệnh mà hạ thái lô Suốt má không niêm chia nụ thai Nâng à, dương đã tối về chân này nha mà Chân ban chỉ kia chọn tôi Ây con cha mà hạ thái lô thông đi cứ tùm nôn bỏ lô cả nhóm Bạn đây ta thông đừng ơ Đây có thông Chương có thông Bập hét có thông Sấy sấy mà sát thông từng ác nhông Bà thầm mà ní tôi nhông Đây có tôi Chương có tôi Múc có tôi Hay sấy sấy ở thầm mà cứ tôi từng ác nhông Chắc lúc thông ní thở qua Thư nè thông tùm nô ngạc nhông Mơ ta bập hét ra Đốt dịch hiêu nơi quạt ông Phrey chăng Ngày nay ba đồ ca chua phở ông Cụ mà hà thái hay sợ bài chất Hương tật mục dịch nhôm dương nè Càng dầu dương ngày nay rịch rìa nè nhôm Hạt đau một bánh mến lư là hạ là hiến Còn cha phở ông cụ xem sụp hiến lục tháp Một bàn xem sụp hiến mỗi xem sụp nến Đốt bàn thử cho nào Hãy thử chân mến nè, nhưng mà Ốt chá hóa hay ban ấy thử đầy quân Nói nè, tỏ chá ban thử quá đầy quân À thầm má khoan đầy xua chân đăng tế mà ban thử mến là nâng mê ta chạy nế nè, nhưng mà ngày nâng nào Ở chăm thật xong mê của tôi lấy chân ọt tiết à, dương phi ơn nâng Ngày nay con cha bọn cụ xem sụp hía tình đăng xuống tẹo tôn cho mũi nâng mà nụ sạp Mà nụ sạp ní cứ đô chia bệnh thi ra để cá bọn cụ khăn đàm hơi cứ lột lượt lớn đàm bấy chì ca bình nhạc À rôm nhiệt nhuông bột bò rồi sạch dương tẹn ọc ní để ao chmô tha nẹ nử ruột nẹ miên nọc ca khủ ní nâng cùng ao nhiệt nhuông lít hướng sạp Nâng ạ, cứ cùng ai miến lịch trò Cùng ai ruốc lịch sạp Cùng ai chuộc chúng lịch ca bọt prác lịch ca bạch bạc nìa Bọn tay nhiệt nhôm bột bò rửa sạch Nhôm chạp ở râm xùm nuôm bành mình tế lục xuột Má tệ tôn hướng bật lục sạp hơi thử tử cao nâng tử nà Ê chô nà tử đắng nhục Vô mời Bằng toàn sạp được ní Mền mền Xem dục nến còn nơi ruo Vọng khu mà hà thai còn nơi ruo Nhiệt nhôm dương đẹp càng giới khúc ní ní Có nơi ruo Thấy bà chân su tẹt tôn hướng đẹp sạp từ cao nơi tình á Bà kênh vọng khu mà hà thai chê Muốn từ tàm su nhôm ục bà sọ Trên cúng
nhôm ụ ba sĩ ca sả rai khăn tư môn tự tam quạt tư nà ông mà chắc mà hà thay xôn nịch môn chriêm ọt chriêm tì bồ bật ní mà chắc đàm bốn nửa môn xem sọc nấy mà tiếc chủ môi xem sọc hi mình mến thì môn ụ ba sọ chênh cung nâng ụ ba sĩ ca sả rai khăn mà tì tì dân của con bị cha xem sụp nấy chia nụ thai chẳng để con trâu tới lời mưa của con bị cha mà nụ slap hai tờ cáp này na xong lời mà đòn tiền cái na xa thu con dòng cái na được hương tha môn bọn của mà hà thái ôi từ tam su dùng trên cung dùng sở hài khăn nâng được hương chê nực khuyên tha bờ xu quát ai nâng đằng chắc ba chiên nhung cả nè tay đó tập bi bọn cụ lược làn thả nhiệt nhung và chạm bôn một màu ngày nít cứ một máu tít ná kẻ bi ạt ma đời tu nè ti chi nè chơi lần nít cứ ban đây tha một trăm bách từ xu nhung một ba sọ trên cung nhung sợ ai khăn ai tê lời đi cứ lời tam ca dù đăng bọc nhom cần đan tịnh tuối đầy lo lư kia nỉ dê là hạ là hiên mau thá nét đầy sạp từ đại từ ban từ ca nắng từ ca nữ phùng cha ca nữ phùng chờ ri ca nữ phùng chiệt hít hơi nâng từ cao nâng phung mẹ là nạ vĩnh đà ông bà chắc mà hà thay xong định môn chìm xà thụ ni bàn chia chùm lao nhiệt nhồm đạp bà nên nà nhồm ạ nâng phung slap tờ hơi từ cao này ná cao phung chiết phung chìa đi phung chìa thị phung mò là nạ ôi tài sát lúc nếu cho chùm môi nâng ạ vị trí cứ trâu từ cao nâng phung nâng ai lâu nhôm đăng chậm lại hãy ta slap tới bẩn đâu tại bật ná cứ dưỡng trâu tại cáp được nông phun tiền bà đằng đôi chia ngày ní lục gì ba sẽ ca trên cung lục ta ba sợ trên cung ba sẽ ca sợ đại khán cột lìa dưỡng tàu hái hái bà quát chắp cầm na tiết cứ thở phun và man bệnh đằng hai ai lâu nhôm cả na ban đăng về riêng phun tại trâu tàu ca nhôm cả na chắp vào ram môi tiết chạy tôn cho muối nấng pê để quát slap tàu lúc ta ba sọ trên cung ở ba sẽ ca sở đại khán slap tàu hai hạt miền đây tế miền để cao vấn đề nở tốt ở cồn cháo của rút bạc để bạc hay cao năng ở chế hộp bài thế cao năng có ở chế to thầy đấy cao năng có ở chế to và đấy kì do đạc nực nông chạy đấy có đạc tấu đạc kiên chiếng có đạc tấu kì đạc đam mà bởi tiết thừa xây bị lươn tích đạc à xây mà đam đàn chốn tiết thừa được tô xong hồng kép có đạc tấu ớt miền mà to và ấy tổng ơ chiếc đây thay ní ca thơ bôn là bà con chào bà sấy có mình mến ca chênh vì ca tiêm tiê là bà lúc ta hay nâng lùi dịch đài mơ bà con bình chá hẳn đủ thay lúc ta lùi dế quả sạp tốt không yên sao là vậy sao bôn tay thay ní bài chỉ con chào bà sấy nực khơi thuộc bôn chùn quạt ta lúc ta hay nâng lùi dế lúc ban bình sao là vậy đấy chỉ hát bằng đa là con cháu nực khơi thuộc bôn chùn nực khai ní xong rồi tình bị sai chân đi con tì thì ra bộ bật bẹt và hạ thái đo chùm ra ơn nhiệt nhôm bật bò rửa sạch anh ông đi chung đó con quan tì bì à nhầm và nằm đâm chlòm phót con quan đang ọt đây hạt mà ngày nay ủa con cha và ông khủ mà hạ thái chìm mùi hạt mà xem sụp nền đi phần màn rồi dắt trong khỏi nấy cứ một sư bán chuộc nì ấy phần màn tí đây giống đau xa rồi vốn hiện luôn con khu xem dục hí lúc bằng mía nhất chỉ mũi khế tí xná ra là ngay đây giống mà tí tí hổ ngay sự cốt ọt khư nha nơi đạt mà xem dục nấy nhớ hiện tùm nì đây giống à lâu ngay nấy cứ ba nọc ca chuộc nì hay chẳng bà anh bói trăng tới cứ sầm nua ngày nay
ọt mên ban đi dây khní ấy tục môn thà mạch thử tì dàng mạch dàng ma ấy dàng ná cứ ọt đẹp nhông lục cháy ta mà mát lục thá lục nực hướng xua cả lại ná lục xua tử năng thầm đọc bì chẳng chọn kì ăn nà nhông mà nhông nạc răng dân lưu ấy dùm lưu ạ à mạch à ma ấy bà quân bà cha bà ông cụ cùng sạch đạp bà thô ngành nê chuối bọc và dông phong mơ tới xem sự phía ngày nay lục cà chá nhôm đôi mến xem sự phía lọc sổ bị đá ấm đó nhôm mà đăng tham mấy lục đăng tham ngày nâng dặng mấy bàn chìm mình cháy phải áp à sầm nua mốn đó nhôm mà bác phải áp sầm nua nhôm cả ná cực thang nghe xuống lây lột cực cứu ở chùm lai bà kìm tại đó tập bê ọt bạp môn bạp nít bọn khu nực hướng xua cả lại ná xua tình đánh nhóm cả ná con nực hướng cháu anh mất nhóm cả ná cháu anh chẳng thề trừ mạnh trừ cư miên bọn khu chìm mũ nẹ chăm bầm pinh bằng thèm phân áp bật kênh chê bọn khu bà cháy đôi kì bài cháy thao nhé đôi xa mơ tạc nê tí lô khu đôi khu miên lướt miên khu vã hê mên mến nhôm chạp bôn nâng à sma ơ tạc nìa tê tu bây giờ mấy có bán sma ơ nìa đầy à lần này cứ đô chia bật thê ra để ca bọn cú bệnh mà hà thay đần đần xú tẹo tôn chùm mũi nâng nhô mục bà sọ chìn cung nhô mục bà sĩ ca sở rài khăn kết một bì rồi dạp bê nây ca thư mẹ đần nạ ca bọc quát cư cùng rục đọc bàm chnám nực nông vật liều ca nì hời hay về bật bật cắt nà nhiệt nhung bật bò rồi sát tăng lái mà nụ sát dưỡng bê đại thư mẹ đà nạ ca tư can lô khăn một hơi a à thết hiệt bò lô ở phục nẹ mà đại dưỡng cư dương tên ọc nê chìa côn chìa chay non kia chặt chay riệp châm đầm co là thết thiết được nông cao nơi không cao ní đôi chỉ nhôm bàn đáp và thi ra đi ca bọn khủ bệnh mà hà thai hới thà cao nơi bị mốc rụt thọt đại nhôm mơ khởi nề vô tự đạt nơi tuần á có thiệt nắng mận đại chạy hà đây nỉ dây tha dạng mạch đề đạt nơi ở nôn tia con dây vừa sở lông đô chia kê chlọng kê hay vô thiết nâng vô tự đắc có quát mình tha vô quát vô tự bọt cháu nữ tật tân tật tử lê có quát mình để dê quát mình sẽ đây hãy cho chăm bạch ấy đai con cháy bảo sầy cục rút nằm khía chặt cháy thư bón thư cổ xó chia bạc ca rác nực nông ca ở tự bón chun chùm bố quát ngày năng thử ấy ta ca thư ni nhô mục ba sọ trình cung nhô mục ba sĩ ca sở rai khánh tờ quát môn đừng quát thư mẹ rà nạ ca tứ cứ quát bàn bạc đâm nhớ ở côn cháy cực ni nức thư ở quát đô chi mà chạp bọn thư ngày nâng đại ẩn hai tờ ca thư mẹ rà nạ ca tứ bỏ quát ni tờ quạt bán bằng xoay tục ấy khá xâm rạp côn cháy cực cồng cổ xa để miên tuôn để ti chia mà chạp bọn ngày nâng tam bật tư bởi côn bật chạy bệnh mà hà thái bởi dương kết ẩm phí tầm ná chỉ vật rồi bỏ hợp bốc mặt đai cực rũ mặt đai ở bốc rụp rú cứ sọt sang tay chiên để lẹ bóng đầm bấy côn cháy bảo sấy cực nìa mân tha tại nhô một ba sọ trên cung nhô một ba sĩ ca sở rai khăn đề nhiệt nhô dương cực nìa cứ sọt sang tay chiên nẹ miên hiếp lẹ bóng tên cầm lăng cây lẹ bóng tên cầm lăng chất lẹ băng tên trọc hôn thật lẹ băng đầm bay nè nè cứ lẹ băng đầm bay tại cồn mệt mệt nhộn rô rô là ngày nè tăng bí sọc mèo à lâu ní sọc xó cục nì à tăng bí sọc xó à lâu ní mèo ọc cục nì vinh tiền à đầm bay nè nè
Tha đầm bay tà côn chong ao côn miên chỉ vất rụt nâu. Mặt đai ở bục rụt nía cứ thở tại miên ca lẹ bằng. Nhôm xa sở máy luôn án ca bì côn nâu tội nè dòng. Nhôm ơi, cứ nhôm nè càng dần. Ca bì côn nâu tội. Dương khăn ông niêm chi ở bục mặt đai. Ta nhôm bán thư ấy là đằng bay ở côn đằng án miên chỉ vất rụt nâu bàn. Ất má kịch thá bờ kịch bì sạch. À là ất là ao tôi tài nè. Cập bước thấy cập lên thấy chờ và nè. Đâm bay ở côn miên chỉ vật rụt nơi ở bốc mặt đai cực rụt. Mặt đăng đã xâm lạp sát trái nâng ọc bảo mạng khá bà lê mệt bền. Bờ kịch bì hướng chỉnh chinh. Mặt cả lỗ cứ đọc hàm. Tại nhôm đã càng giới nhôm lăng ngồi kê chuồn can mà cổ lô bán tay phẩm bật khám mẹ. Hãy xua thả bay khám nâng tục đầm bay nạ ná thả bay khám nâng lẹ liềm kê tục ta đầm bay chậm côn. Ba mình thương chân tê thma kịch thá chân chậm côn ọc rù hẹ mẹn mẹn. Bi bru ấy ở bốc mặt đáy miên tại bì nẹ. Tại chuồn ca trình châm côn bầm bấy bầm buồn nẹ rùa. Bân tay côn bầm bấy bầm buồn nẹ. Chuồn ca trình châm ở bốc mặt đáy bì nẹ nắng ọt rùa hẹ. Nhưng mà lưu á nhộm lưu á. Đó ta bên để dây đo chùm nọt nặng. Nhiệt nhôm khá quạt tha để côn. Áo trình châm quát ở mạch rùa để côn. Ba dụ quát bài chiên đã hay. Hay mà ôi nhóm cả ná trình châm ở ruột vừa mắt trình châm quát bàn ruột. Ca trình châm bàn ruột ni chùm ơn bố nhiệt nhôm dương đẹp càng giữ mân sầm đáy khá côn cháy trời trình châm ở bộ mặt đáy rồi hô từ đó chặt sọ thì. Tại trong lực lãng và chạy chung ngày nay tháng mà đai ở phục rục rú cứ cót lẹo bằng nát đầm bầy dương tiền ọc nìa. Chân châm dương tiền ọc nìa tăng bí mần toàn đằng đây. À lời ní rồi hô từ đó đằng đây khúc nìa. Nhưng mà đầy bế đầy dương tiền ọc nìa chỉ côn chỉ chạy rục rú. Chân châm ở bốc mặt đáy tăng bí đằng đây rồi hô tự đoàn lên đằng đây vậy. Ca chân châm nấy cứ chân bà chạy chùn chạy. Bà chạy chùn nhiệt nhuống bột bò rồi sàn. Tẹt tôn chỉ mùi ca từng nút bụng mà rong. Ốp bật thăm. Châm bút lột nét đầm miền cún đầy áo chmù tha chia cạch tạp bạc cách rồi bỏ dương tiền ọc nê chỉ cồn. Mặt đai ở bốc lột miền cạch tạp bạc cách bỏ lột. Dương tiền ọc nê chỉ cồn có thử tới miền cạch tạp bạc cách bỏ lột anh đầy. Đầm bay áo chmù tha chỉ cồn là ô. Đầm bay áo chmù tha chia ạ tệ chia tập bọt bàn. Con cục rút thử miên cả tập và cách bày. Trời thơ chỉ mũi nẹ miên con bỏ dưỡng tìm mũi cứ a dụ quát là nạc cạch. Ở bốc mặt đáy quát miên chỉ vật rút nấu con cháy cục rút cục nế thơ dạng ná trời tài nhạc quát. Ai chùm ra nơi dụ. Tì bi chi vị tạc mà hạ cạch. Con cháy cực nế trữ tệ nhân chỉ vất mê đa bảy đa ở bốc bạc đa dương ai quạt miên sao phôn đập hiếp. Sao phôn đập hiếp cả lại nế. Chân phép anh chè. Chân phép con cực nế anh chè. Chân phép nhiệt nhôm dương nẹ càng dây tháng. Con cháy cả lại anh khá. Ở bốc bạc đa ấy miên chỉ vất rực nâu. Ất sư khóa mà nè nhôm. Tại đó tôi biết quạt sạp. Chập đám nòm nế từ dung khép lụt khép ở trong chương quạt nè. Thấy là má chơi được tha nó không mau bỏ kì nè. Tại bảo xem sụp nền vinh nè nhôm à. Con bảo hịt nắng sông mặt thị à.
Xong ngược làng xoắn này, theo chấm cả đá mục rồi mọn. Sắp nè dũng. À cát bị dương nơi ruột, dương nơi hô cát, dương nơi ai cát ạc hoàl. Bông bông co nơi chó ạc hoàl này, đó ta bê bông bông co chạp đàm đếch. Kê chạp đàm màu các bé sắp đặt tại chi ạ. Mẹ mẹ bị xa ninh tích chân mẹ. Ơ bị xa ninh tích chân mẹ. Ơ bị xa mạch nhôm bằng bông co nâng bị đếch bắt tại hời nâng. Ất má mơ tam bộ quán kê bằng hoa tam tu rửa sạp nè. Mặt đai cha mặt đai chứ con cháu ọt sâu màu khó lắm chứ mũi quạt nè. Tế đó tập bê mặt đai sạp tới kì chạp đám nằm khía màu quay bà tay bà tập khía tập đám sọp mẹ sọp mẹ nâng vô tử thử bọn. Nhôm mấy. Ư nhôm nè càng dần. Nhôm khuyến kê bằng hoa hình chân nè. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Khi chạp đau một năm khía vay và tay và tập khía mốc và chúc mọt mẹ nâng. Ta đau không mọt nâng vô tử thử bần hay xua tha vị bán và chào ấy. Cả đời dương thư bần tẹt tôn chứ muối ở tư chút nẹ sạp nè. Chia rương muối bởi tiện tôn cho mối thóa của bút bỏ ống trung trách xùm đầy tham bần chăm bách dương tiền ọc nế thử khóa lắm bì tì. À vây đầy thử khóa lắm nà nhóm khóa lắm nông phê đầy quát nâng ruột nè nó cứ rương đầy dương thử khóa lắm. Mên mên. Nhóm mười. Lứa nhóm lứa hả? Bánh tay mên đi dây ní mên tê sàn ní thà chân ao nhóm bầm lịch. Côn chùm buôn nẹ xa lạp cháu cứ ọt nè. Tích tiết cứ nhụm đặc nè. Còn tê thma chọn lược triệt hiếp ốp bà má ca đầy dương tiền ọc nế thử tình nốt bùm rong mà đai ở bốc. Ta dừng cua tầy thơ khăn nông bê nát đây lộ. Bà bốt bà ông tra xâm đánh tầy thơ khăn nông bê đây mà đai ở bốc miên chỉ vượt ruột nơi ở đăng lộ à. Cá đại dương thư nâng cư kì áo chmu thá ca thư bốn toan khải phư. Đó ta bê ở bốc mà đái sạp tư bèm chế. Cá thư nâng cư áo chmu thá thư nông khai ngủ ngất. Thư nông khai ngủ ngất chứ mà anh bố nhôm đã càng giữ tha vi hiến bà bác thư hình tình. Tại bởi dương thư nâng nông khai phư nà nhôm. Nghĩa ấy sử dụng thư. Chúng bài tức nông chùm đây ở quạt bì xá chứ khơn quạt bì xá đọc tọc nè. Mên mên. Chúng xâm liệt bầm bẹt mây thông ở quạt xâm liệt bẹt. Nhưng khơn quạt xâm liệt bẹt đói tọc nè. Tại đó ta bê thơ nơi nông bì nì. Tiên đại dương thơ nông bì nì ao chmô thả tiết khỉ nà nông bà tiên. Tiết khỉ nà nông bà tiên nì cứ xâm đáy từ đọc tiên bà nhờ. Hãy tiết khỉ nà nó bật tiên đi tiết sau. Bật tam bật tới nhôm ụ bà sọc trên cúng nhôm ụ bà sạch ca sở rài khăn. Bật bật cọt nà thở nhôm bọc nhôm sấy nhôm bẩn bàn đắm aoi bong bọc sấy con cháy rồi bọc cốt. Cúc cọng cụ xa nâng ái thử thử tì. Bọn tay ní cứ chia cạch tắp bật cách. Đại dương đàn ọc nế chìa con cục rút đàn ánh trời thơ đầu chạm bạch. Cách tắt bằng cách đi muối à dụng quá tình nạc cách. Cách đại dương trời thơ à dụ rồi bỏ ở phút mà đại dương ao chùm rờn. Cách tắt bằng cách đi bí bọn ao chùm mùa tha chi vì tắt mà hạ cách. Cứ dương đàn ọc nế chìa con trời tầy thơ chì vất rồi bỏ mía đa bày đà dương ở quạt miên sao phòn ập hiệp. Rụt nữ đòi miên khóa ấy. Bị bụi ấy lột lẹ bóng đầm bầy dương. Dương tiên ọc nế của trời lẹ bóng đầm bấy ở phút mà đáy bình đài. Đó ta bê cả tắp và cách tí bấy trong cầu nít đẹp kỳ nà núp bạc tiên ở cách. Trời thơ bóng đẹp kỳ nà núp bạc tiên ở tư cổ xo chún chung phú ở phút mà đáy dương. Nông bê đài lột chay thàn từ. Nè đô chia con cháu, cháu bôn phơ ngày ní cư thở quạt. Đã trâm trời tám bà bút đại ca đài prea sàm mà sàm bút chí ông mà chạc.
nơi dương bà ông trung trắc bà ca sầm đành hay mà hà thế bà ông trú xu tẹt tôn chùm mùi ca bằng sao tốt rồi bà hợp bốc mà đáy chùm bù côn tại quạt bán bằng sao tốt ấy khả ca đê bằng sao tốt này bà kinh bí trọc sầm bát kia có mùa rồi đó ở bốc mà đáy để thấy bằng sao tốt chùm bù côn dương ập ách đầm bay nâng kẹt đỉnh ní riêng rõ bàn tề tay ở vây đẹp mà chọn lược làng hơi vì miên tầm lấy chỉ chiên tróp sầm bát nâng tử tiền tẹt tôn chỉ mùi nâng à dụ chỉ vật à dụ chỉ vật đầy dương tử tuôn bán được nông bệnh ni cầm nơ đó mà hà sen thay đầy dương tử tuôn bán ni bậc miên ở bốc mặt đại dương tê dương có ọt ái đầm bay nâng cao lăng ba nồng phê nồng này anh chân ở vẻ ở vây tàng lai tàng buông đại dương tự tuôn ban ngày ní cứ tự tuôn ban tam rồi dết bù rõ hơi nâng sạch trây pi nét nẹp đo lào dương bù rõ nâng chiên đẹp ná thần luôn ở bốc dương cứ ở ba sót trên cung sạch trầy nâng chiên là ná tha cứ mặt đài dương nhôm ụ ba sẽ ca sẽ rải khăn quát bàn đòl cục giang đầy chương rụt riêng cây cục sập ní cứ quát bàn đòl tốc ảo dương à vây để quát bàn bằng sao tốc ảo dương khlăng khla bỏng phót chiêng ní tử tiết cứ khốn là thò mặt đài ở phốc cứ lô tanh tử miên khốn là thò buôn đại bằng sao tốt sự mẹp côn cháy bảo sợi nằm khía của rút bạc đầy bạc tìm muối cứ sổ hạ tìa mà đại ở bốc miên ở hạ đất tây là ồ tìm bì chạy nề tệ mà đại ở bốc nâng cứ chiệt nét đầy nhàng côn ở cơn tìm bày bao sền tế ở bốc mà đại cứ chiệt nét đầy thơ ở côn đầy rìa chấm nay tì buôn cứ tao sền tệ mặt đai ở bốc rụp rụp nâng ánh cứ chiền nét đại spang rụp trọp tốc sầm rắp chân chầm cồn chlai mau bà bẩn đây mình đang thạp pinh bà tí bà ơn khu mà hà thái rư có ọt bà nhờ nhóm gần á chlai nít bà kênh trăng cứ chlai tạm cà dùl bà sân chia nơi khoa chẳng lo ấy chẳng nói ná ảnh nát mê tá bạc mà hà thái chuối bầm pinh bằng thèm thấy bà sân chia viêm bằng khóa tế ảnh đang kịch cú lây lột dàng ná của xem sụp nến tì xa nít đôi yên chở này á à, chở anh chiêng mà hà thái ngày nay ảnh đang cứ tục bê xa mẹ bọn cú mà hà thái lục tiên mà đó có hạt má xem sụp nến xong ta mà ruột luôn nè ngày nè ạc miên tiêm ti ấy tế cứ nẹt chlai có bồm hơi ta lắp tư vinh có tư mùi nế phân tay và cháy bằng bọn khu mà hà thái cứ ta xem sụp nên chlai nế ạc thử tế ai chóng chlai bồng pinh và thêm hoa chậm nọt nà để trớ chạy chú nhiệt nhôm dương nẹt răng dư bàn sạp ngày nế phân đà nát mê ta bà cháy nơi ta cháy nia sma ở đời này xông định môn trìa xà thục cả lao xe áo bộ sao lúc nẹ đầm viên này dục xà thục vô nhiệt nhôm bột bòn sạch bà con bà cha hẳn hút thai lúc bàn chá lao y nâu xùm đúa đài nhóm bà gần nát mà bàn xua tẹt tốn nâng ca bật xoay tốt rồi bỏ lúc ở phút này mà đài và con mẹ cha lúc bàn riêng rộp màu về anh ngài ta hỏi con tay chụm lại khlây đấy nhau mà đài ở phút lúc xa lạp tớ bố chìa khách ở hài mẹ nế nhiệt nhôm mình bỏ bố nước ở khá này bố chìa nó xa trăm tay mùi cao tập ở phần năng con tay hẹt để nó mời con cháu hiên chụm này lôi các vị ca chân sẵn thật sẵn thoát dọc mô thua bôn chôn cho bố lúc đã miên côn chi bị xét còn tay là khôn phí sử côn thi chiêng bay bôn đồ la nế cứ đòi xa tại miên rương muối để con cháu bỏng lên ọt bàn cứ lục ta ở ba sọ trên cung ở ba sẽ ca xả đại khăn còn túc nấu côn ở thò rồi bỏ con ở dương mà nụ tầng ọt xa lạp tao không miên dọa ấy tập bàn tên na nhốm
nhiệt nhôm ắt miên ắt miên giọt ấy tới chỉ mùi bàn tê tích tê từng ơ nhiệt nhôm bà toàn bì xa lạp tâu ở vây lên miên đây hai xong đáp bà nô cục nê nhôm đáp bọt trầy lẹt đầy kì sốt mới nhôm anh đặt ta sôn xô sôn rụp sôn chú mua sôn ơ xanh nhì bà anh đặt ta sôn xô bà toàn bì xa lạp tâu mà đói dương trâu sôn miên xa là vậy đê sôn ti muối cứ sôn xô nâng miên thả mạch kì tốt xô ơ mên mên nhôm miền này ná kê tờ rơi chẳng toàn xó nó nhôm bê đẹp môn xó môn tờ rơi chẳng bần xuân nẹ mên ô na mày ai xó nâu bê đẹp xó ai nhôm ạ khai tâu chìa phê phong khai tâu chìa tất đầy phương xó về nhà áp miền xó đê rụng riêng cài khâm răng thai để xa con chào mơ bạch bạch cao quát miền bình chôn cơ xôn xó áp miền xó là vậy tờ xó thế nè con ta ở vây đại sao hai cắt lây mình ba nè cứ con đợt thoa con đợt thoa cứ sạch đây lọ đại lô của phúc nè mà đai lô bán bằng sao túc ở dương được ở khá nè nhôm mà nhôm nè càng nhau dương á nhôm mà bởi dây phi riêng cái nè bởi toa một phi lên miếng cho a xa xa và xa xa tâu á rụt riêng cái dương nè mình bàn xa mơ nâng tay mà khá bà đi đó trai mà các bạn bây dương ta tam phơi khơi kỳ chiêu trai dương đứa dương ai thưa mà hô ban mà phê mẹ đấy nhìn nhôm mình rút riêng cái bà dương nên mình xem ăn nâng cặp bông ê chai phong nên vậy à nhôm mẹ đấy nhìn nhôm nên à cặp bông bà ca đấy nhôm thưa tầm nào tầm tia vinh bờ miên kỳ của bà cho tam phơi nhôm mà rứa pi ban mà rồi mẹ à rứa đấy nhôm mà ta tam phơi khơi rứa hết cho bà cái chú khám ai tạm lâu rồi ăn bà chưa ăn đây cái miền này nà kể được khám ai giờ thưa ấy thế trái cái ai giờ thật thưa trái bà lạ cái ai giờ thưa bà ọ cái ai giờ thật thưa bà học tại khám ai bà nô nè ăn miền này nà kể giờ thưa ấy thế đất hai nơi xa tâm tại chăng nó có cái ăn giờ thật tiết nè lâu bầm chưa xua nhiệt nhuông được ăn nè đọ con cha mà cha đam bon chành cao đồ bao lục ta nè lục ta lục dây nè cao pi bay nằm mục nè bà con cháu xong ở nhiệt nhôm nhà chỉ mua nhiệt nhôm ao nhôm được tên mà ao nhôm na các bạn là nhôm nhật chui thai mà kéo bị con bị cháu kéo bị sạch nhiệt nhôm do đấy do ấy do tê vừa đang do là thưa say trời lâu xua con cháu quạt vịnh bà Obama thả xem tụng nên con lúc soi phải chạy trơn hay lúc xong tinh chăng bao nhôm được của bọt chào chăng mà đai bọc bao nhôm được ở kia được của bọt chào lụa đấy mà có ai mà bọn nữa là à mấy ban mình lụa bọc ai kia mình để tê gọt vô phóng nè hay mấy ban dương con cháu mình lụa đòi xa thiên được bọn nạ miền con cái nè nhưng lục tốt con đang ở dương tước dương từ ở kia ngày đang dương non kia thua bọn ở quạt dương đăng con này đã bọn ạ đăng con ạ thức bọn ở tê nhôm được ốc nè nè kẻ ăn dâu khai chô chứ nam con cháu kì chôn tật xót mà cái mi mà cái hay nâng phải chạy phải mơ nâng ai bò kì tật này tật bảo nó sao cái đăng con đó bà kì mình đăng con có cái ọt chùn này mền mền nhìn nhôm đôi khi anh chẳng đá ngày nay bù mình bò bò được ốc nè thua bòn chùn mày ấu đời xa đăng con con nhân con nè ai để thua ở quát nâng cắt lành bàn con được thua nè ọt chá này nhôm ạ con cứ dịch đây lõ rồi bỏ bụng mà nai dương thì ai để thua ở dương là khơi tôi bây giờ qua sạp tàu ốc đọc cho nam phê cho nam phải em đọc cho nam cho nam cả dương đâu tình là khơi nai mẹ nế mình bù bù được hòa nè nè con là thoa nó cứ chuyên lụt thẩm rõ rồi bỏ chí vật nè rồi nâu át miên con là thoa nè nhôm át đi chí vật mà nụ bỏ át miên con là thoa át miên tầm lại ghê ta phải ba nhiệt nhôm nè càng dâu còn thà ô àng chắc chắc là chắc ắt con ở thoa có ắt tầm lai đây nữ đê nhiệt nhôm đó to tại dương miên là con ở thoa tớ miên tầm lai con ở thoa chỉ cương làm o chỉ bất sa là o bình bất bất thoa tạ đầy ruột đòi mẹ ta miên cà cọt cái ắt miên chầm bay cây cây lên sọc sàn chỉ bất ruột nâu trâu che sần đau tớ miên sầm rõ là o sọc co là dàn
côn ở thoa tay thật đặt cho sẵn đàn chỉ tì rộp an mà nụ nâng tê và đà thế đấy chỉ tì rộp an mà nụ nâng tê và đà côn ở thoa nó nâng cho nâng sẵn đàn nè tớ ban chia tì rộp an này mà nụ nâng tê và đà nhưng mà nụ rộp an để xa miên côn ở thoa thế nhưng nhiệt nhôm dây ta phòng tờ lai nhôm chạm mấy ban á chẳng ban ở thma lực đàn phi khẳng đàm ta công miên phlech cro công lọ phlech ạc rõ công sốc phlech tục công chua phlech bọt nó nhiệt nhôm mơ mơ cọc hà lửa mê phong cung đã kịch lẹ mà đo đấy mẹ nế nhiệt nhôm khla nâu khăn ông bây cung đã kê chạp bàn mẹ nế nhiệt nhôm nhưng ớt miên ở bây thất thê chê ca ạ bà tạ tê công phlech ấy xoa rương con ở thọ để con trao kiến nức dương thu con ở dưỡng có xa miên con ở thọ này người ta ai bảo ớt miên con ở thọ mê cho nhôm cọc hà lửa mê cung ngọp nâu lửa đấy khla nâu khăn ông bây cung đã kê chạp bán tay hai khăn ông tức cùng từ ngọc lửa chán cho tiền và mán cùng được đại châu cục sạch so là o chay say cùng từ cha sả lanh khấn liên nát cùng từ cả tục nhẹ uất khang pê cùng từ bạc múc đào bọc nè sóc cùng đã kịch đằng cả một chuyện mà nụ cùng tay nè sóc cua tay phải nhát xoay rồi tìm bằng thua bôn đại tiên ao bình tầm hăng pro dương mình đang ngồi ruột đào ngày nè làm toàn nếu nhôm đẹp càng giàu nhẹ côn là thoa sạch đây lõ để dương sần xăm đấy từ chỉ mò là đọ bật và cắt tôi phải côn trao bao dương chỉ mai chỉ âu dương mình ban tôi côn là thoa côn trao tí côn trao cái ắt nó khơi như thế nào nhôm nhôm nè cái răng dấu đó mai âu khắc và ca côn mọc hai nó mình oi điên mình oi sốt và ca côn mọc hai là ngất là ngung mai âu khắc và ca côn mọc còn là chi ổ ba không ca đâu phải giao được luôn ai đó pe cô nó ắt đăng cuốn khăn cái hệ nó hệ anh mà đăng để hệ cho anh cách cả con ngoa tàng tôi con bật tôi con mau bị dương mình prom và đó và đau là bị điên sốt chết đăng cana chết đăng tới với chết đăng con này mẹ nể nhiệt nhô hai ba mà ngay ôi coi xong tiên đặt lại lường stop nè miền à tôi mới có ho mà nhô mắt đặt nợ cả ma bị mục chân máu miền à thông môi tiên đại vua ta ôm ơi bẻ mồi ôm ơi bẻ mồi kêu bỏ mồi vô ta đặt mình đôi ai hai tao bật đốt mà đau tao ao bơm mình nâu tiết rút chân phim mình đôi để tiết miền kro sa môi nô nhô mặt ma nát nâu chạy đầy ai đó pi cô nơi vực chay tao nhung của họ mà nhó tâm ca ban pi hiện tật mặt ma nát pi à ngay pleang cho kia và man ngay nữa nhung thòm ban pi à nát pi cả gió tới sống ở ông nhà mong được thi nó có chui chầm nhô ma đặt lan vô tao đo cả lấy luôn nhà mong được thi còn oi tiền nâu còn oi ca nghe thôi đây bạc khai pi rồi, bổn bạc khai pi rồi, chui chân khai tật đọc cô nâng mà khai mà rồi, trăm rồi đờ là tiếc ấp lôi, tật phơi ấp lôi, pet ấp lôi, đăng tập bị thưa ca vô phe khai cha miền đây sẽ bay một trăm sẽ nâu ấp bán nhổ, bán là pi khai rút một vịnh bạc, anh lâu việt nâu đa sạch đẹp, tài tàu pi li ở ba sai tới khơi đấy, nhổ mới, vừa ấp thì sai bôn đôi nhổ than đang việt lao hoa. Bạn ơi bị phát đam chênh bị cầm nất ở nế hả? Đó chà bị đam lục tham miên cầm nất tự miên cầm nát bơ cầm nất một cáp bọt cầm nát tê đó anh là nhôm cân mơ mơ ạ thma khoa mà nất ở sâu chua cho tất đạc lại ông giam mong tí bị nạp đây bởi vốn từng phẹt khai từng đọc cô côn phá phẹt mới để lao hồ ấy bán nhôm tí hát đó lùi tí tất cả đó lùi tí chứ hát đó lùi tí bài miên hộp dẹp ta là bên tìm phật đâu hoạt bán vì thật ta bia lia và sai vì mấy trên đâu cả lại kia miên là bia miên là bọt thầm thấu nhiệt nhôm phải tô nhiệt nhôm mẹ là chui kia hai mầm lực ba cả cài đi phân đâu việc đam chênh bị ca ọp rôm nè ta là bê ọt miên ca ọp rôm khởi nhau vì ọt dồn ý ọt dồn nhiệt nhôm dây ta phòng tầng lại hình chăng á mặt đai ở bốc là hình chăng phó bí mình bọc mà con cháu văn bàn hiền sâu ai đã bị ăn điên ăn sốt ăn chết đắng của bà na lười ấy nhiệt nhôm đột nhiên đột nhôm ngày đang trắng bong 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 say người nét để nó khơi quân luôn của quân mà đái cứ ca chênh pi mai âu lục miền quân hái lục ban và đó và đá ông rùm dương chỉ côn dương côn cháu đằng khóc đằng tao đằng bon đằng ba nhân tước ngày nay côn cháu đằng côn nét thuộc bon chùn đột nhiệt nhôm đằng ăn nên chẳng đái dương để miền ở ca ban côn cháu đằng côn cứ ăn miền và đam chênh pi để ná đấy cứ đam chênh pi dương hay chưa bị xe côn trao tầng o kia thử chăm á còn ai ăn trên đàm chê chạy sao thua mình nu còn ai ăn trên đàm chê giờ mẹ nhìn nhau
đam chê giấc bê để đào miệt phai tôi kìm cặp đam chà chê mình đây nhóm đấy nè à cô nó việc đồ tam to to đi mà kìa nè đặt đam đang phai tôi tôm tất cả cặp chê à cô nó đồ to to tiền to tiền nhân dương cô nhân dương còn mai on chừng đam chê dương thật đang ra để dương miên ngày ní dương ban pi nè nát cứ ban pi mai âu nhân cùng miên cùng ban plek mai plek âu rồi sao nhôm ơi nhìn nhôm đẹp cô nó là sai rồi biết đam nhân cầm ao tranh đàm chê để biết đốt máu cứ để ra lại cột cha mẹ đấy nhôm miền cột cha từ miền nào thay máu dân dương dương ban ngày ni dương miền dương ban dương sóc dương sợ bái cứ để ra mai âu dân cùng miền cùng ban ban sóc ban rồi mơ này sóc sóc tại ai miền miền tại ai mai âu ót là hêm là ham và ba vì từ ni ót cần ót cú nô con ba bẹp đang mình chìm ra anh thế mình chua thà con miền nấu cả tài ngu cả tại vì thì tà thọt thế hay dương thương chẳng mai âu ót chìm rong chìm ra anh thế tại đời phụ mình được ăn nên ngày nay mai ở đó ở đó mà ô bà dân chìa ủ ti ho đó bà dân để nhôm bỏ nhôm sấy quạt đắng làm đắng anh nhâm mà mấy cái thế anh nhâm mà mấy anh nhâm sầm nang toang ban côn đắng côn na nhôm khơi nhá khơi nhôm nhôm pe côn cháo kiểu lúc chụp cung khớp thay cung po po ao po và đau hô tật này phải nào mấy tha đùng phơm chất sợ bài chất khơi côn đắng côn hay ca đăng côn đăng tiết tóc mệt mai âu cực khuyên sẽ đẩm miên sầm nang đôi khuyên tê mai khá âu khá năng có ọt đây na nhôm ơ ừ, nhiệt nhôm ọt tê mai âu khá năng ca bị côn nâu tôi mai bà chọc bài khá nhóm hay lâu khá nhóm thông mai bà chọc bài côn khá nhóm rô sơ rô tiên đây kìm khuyên tê đó ca bị côn nâu tôi mai ngột tật ở khá nhóm hay lâu khá nhóm thông mai ngột tật ở côn khá nhóm tiết ca bị côn nâu tôi mai liên ách ở nhóm mà lâu nhóm thông mai liên ách ở con nhóm tiết nó rồi sau rồi tiên anh kim khơi nó vòi vọt ta chỉ mươi con chỉ mươi trao tim phất đào ngay chỗ khá mà chú hỏi lâu hỏi hỏi ta là mô ta xa phẹt cái vẹn to kim mắt ọt miên đi hả nghe dân thử kết thử cu mên tên con trao tao to non xong con mai âu bàm nó ở xong nâng con nó thoa mai âu đó ở xong nâng con nó thoa mai âu để lúc lẹo bằng chỉ mươi dương ai o na ngày nay tham o o chụp luôn lục tao lục dây để ban con nâng con hay con mình chè nè để chặt tôm mấy ta không biết vậy là mãi là mồm bàn tay chè nè khơi thua bọn này mai ao này o o cha ai qua bữa sau na mình pu từ o nè ngày nâng á mình pu thua bọn này phúc mà đài con dương chào dương để khơi dương thua chẳng á cái đừng thua cùng ru là o tam dương dương tục cùng ru là o con chào á hay bởi dương mình tăng con quát con chào dương có ọt đằng con dương này với to liền chăng đấy và hai chị nhiên nhôm lọc đập rương ở thoa tiên bởi rương đòn rê chứ ở thoa tiên bởi rương đòn rê chứ nha nhôm đòn rê chứ như vậy bởi rõ mà nhạc nó chưa bụt bụt bê nhôm ấy bởi rõ nó múc đôi xe em được nên chăng ca bị nâu cũng lo như vậy bị mai vậy bị đăng con mà đai á nhôm đăng con để đăng sốc đăng túc xa ba gia nhôm đó là pe mặt đai nó khơi côn lõi chân pích mình hiến rồi bổn quân ở rồi bổn quân rồi ai nhau sống chân rước ao khai cày lúa ban côn mà xa máu viêm đôi chân nhiều mai đó pe ban côn mà xa giấy nâng mau từ bốn mà là ô là ơn thôi mà na giang ngốc côn không côn côn ai từ hồ si bát bát thế na nhiều gàng dấu à ô ma là đôi dương này sọc gàng dấu dương thư chữ ca thư ai giống như tâu chữ ca bát bát đó ôi mà đái nâu chuẩn muối côn mà xa giấy đó là pe gần nâu tới dây nó còn quạt chá nhôm đang xẻ bái mà nuôi chá tại chá can là hết lá tại chá hỏi thôm ta chỗ đó vây can tại chá nhôm khá nắng chặt thôm chuyện bay từ tiết đó là pe dây nó quạt chá nhiệt nhôm mắt loạt mình bật tô đây phổ ca bị nâu là ha là huân thương luôn ai ban là pe lâu thương ca đấy bàn mọt vô chả chá luôn đó là pe cô mà xa xảy kìm sau bài chân rương dây qua là u chớn như nhôm ấy khăn dây thuốc và cái là u chớt xếp lương thì mới đặt bài trao hộp mà hộp thuốc đặt bài trao hộp đó là hai vật phép côn và côn để anh đặt bài trao anh si chẳng hạn xếp đây từ xưa mấy bàn chẳng mình thấy bọn ơi nhóm bọn vọ vị côn phong ấy phong sắt và loạt ca nghe chờn phong ấy nhóm tặng tần đăng hai mai nơi tiết mà quạt chui mưa quạt ọt mưa là bị quạt mưa bài nâng trao dẫn quạt heo ba vậy em đang thường mà giết nhom vô bài nữa quạt hộp mỏ không tâm tại chân vào đây nên người ta ư và thường mày tiếc nhiều còn cho ở sao đây à chẳng đó tâm phân cái miên chế tình à lơ khỏi mà tiền
lúc hỏi mà tiên nông dây nó có trên cho kêu chết là khăn cho khăn hái cái hỏi vì thi thứ ba ta ba nhà sẽ từ ngày muối cái thứ ba cái đang đổ màu nó đây trên màu bị xệ vậy nhá dẫn cái đặt ba giờ dây còn hôm hỏi còn đi để sai cho nên nhôm đi để sai chôn tràn bài nó hay dây còn bom lập tới thôi mà đá nhôm tại thập bia trong đây sai cướp vô một pro cháo từng kia dưỡng à dạ đó bia khơi vào đây máu ô vào đây máu đắng ở dây nó còn hôm bài hôm thập bia cướp ba đây sai pro pro giống pin khẻ thằng không đó bia pin khẻ con mò bị xẻ với khơi nhú mày khâu chân mền mà bà quân nhôm khâu mà đó bà quân gì đây đã bong ai bong mưa mai bọn ai nhớ mà hôm nhom không thử mấy con thử chân đai mới còn pruột pin kề thằng ho hay ngày nào còn chẳng đấy bọn nhom chơi bẹp bọn ai nhắc lại bọn ai ăn chết nhỉ ở cha này nhom đó là pê khơi chẳng á mai ai bẹp khôi mến đó khôi mến kinh chế sắp xếp như chúng môi của quân bao hả bạn bao mình do bọn mai ở bọn mai bọn ai do bao chào do bằng bằng chào thì nhom xong tận đâu chắc nhom với nhau nhom xong do côn do anh nhom tao quá bà bà ai vô mai bà ai nhóm thử tự tiệt nhóm với nhà bà ai chạm tạm nhóm bà ai vô mai bà ai vô bò băng chào đó và đây năng lưu sâu hình chấn và đất cô là đất bà bốn phóng thưa tam bà bốn chưa bà bốn phê đấy họ bị thí vô giấy cho tù của bọt chào không phê vô bò băng chào nhô mái đời ăn cá nó vừa miên lan miên bà tôi đã đưa dương ở lâu rê dân có thư đoàn rê nhân thư phía xây trang đoàn rê nhân hỏi nó ơi bộ bốn là đi bằng vạch đặt bằng vạch nhưng miền khao ao miền ai tất cái hồ khá chân tấu anh mà khang tiếp tục ở dây gần nơi lên đang ở đây ta bê gặp bông ở trang trang đoàn ở đây nó cô nó ở dù bụng môi bà lần bay cho nam nó vừa trên dây mà là bố mình đang khó đang thở đá vừa xua áo bảo anh thơ đoàn ở đây thầy ừ, ở đây tục ở đây dây còn ai nâng vô tàu chào nông phầy ý cho mấy vô mày dây cho chào nông phầy ừ, nữ chắc tài chắc cho chào nông phầy chẳng ai nhiều dây nó cua còn nó chọn phải lom côn á mà là cô nó vọt đằng ấy cô nó vọt đằng ấy men lì tô ập phục thằng mình nữ tại cha cái cho ông phải chứ ngay đó là pê trang đoan đây hai hai nó cô nó kịp hẹp thằng áo ở ấy bờ vô mà dây vô cho nó một đây hai nó cũng lấy vô đoan đây nó một bên phong ấy vô mà thưa ấy nhóm tục đoan đây đây ở ấy giờ cho đá bây giờ ai chẳng nhôm mày đây nhé đó là lưu sô côn dưới dốc nhạc bớt nhạc bớt là mong ô bà thầm anh giờ mà đai giờ cho ba côn giờ cho lấy phụ ấy phụ dân túc cùng ru ở cỡ nó ở côn rồi nhé nhôm đòi côn thay dốc nhạc bớt đâu ông ấy từ vô mà dây giờ cho còn lấy vô đoàn ở đây nó một bên phong giờ mà thử ấy nhóm túc đây ông ấy giờ cho đá bèo ai chẳng nhá nghe nhôm á còn là lưu sô côn dưới dốc nhạc bớt lên cho nhôm lên nhôm lên vô dây giờ để cho nó bay bay thay xa mưa ca khô thở chân tấu ở hố đời gì nó quạt bàn sọc tóc bàn đỏ chỉ vật tân đang nhổ cái đấy nên còn bàn con thai chân có mấy ấp nhẹ luôn đấy nè nhân đôi khi anh dân đai bò bồn bù mình chẳng ấp nên để miên mà đai bông nâu ruột ở đây không răng tâu mưa bay bay thai xa tâu slap bát tâu đôi chia lục tạc công lục gì khán đấy mình đang phẩm man liên chiết bù mình bán chua quạt chỉ mai chỉ con chiết đấy hay dương chân vật nào ban chỉ con quạt tiết mẹ đấy bù mình chẳng ấp liền bàn tay mình bà có thả bàn chụp đi mình đang bà màn liền chiếc đi bàn chụp như thế ớt đi nhưng toàn nâu miên mai toàn nâu miên âu bằng bạch bạch thải xa còn đâu còn chăm to đạch cho mặt hai bàn bà hoa Facebook mai ơi âu ơi lươn bê hai con của tôi dùm bàn tên luôn con cháu kia lâu chở là dân đó nhóm chất sắp bạch sắp năm tục bê bởi lý ở mưa ăn mưa đi đừng xem trong đây thai nha à nó rùm áo bơ đỏ ngọp tới bởi nhây không ai khi dược cọp thở hồng xôi chứ nè đợt mà tiết tè nhu ngày muốn nước mẹ đấy nhu bà em đang con mai em đang con áo phóng bàn hồng xôi bị nam áo nè hồng xôi bất bà cọp đôi bù đôi mình nhé hiên chẩm nai lươi mình style thuộc bọn này mày ở nắp bàn bàn hồng xôi ai cho bà ọt áo ọt bơ phóng nhóm tình tinh cả đa chân nhu mà bật công thác bật chị em tiếp bật ngạc đó tiết cọp ọt hồng xôi đây lưu hế nhu lưu hế tại bà đăng côn đội dương chế bàn miền hồng thôi các tình nhu ta thoa mà mua liếc các tình nhu ta bà thiên là ta thoa các tình nhu chưa bị thiên thoa từng buông nhưng ao tình dương đăng côn là ban sóc ban rồi ba cái nhung pin miền là son ăn của miền là na thế bờ mai ơi chui phong ở với chui phong lắm mẹ để nhôm đó nhưng tàu chế ao tầm lai quạt gì bị xe đăng côn quạt pin nở ruộng dương bay bay thải xa quạt ở bờ thoa mà chạy buôn pin quạt ao chỉ vật tàu chứ thua bon tàu
công tha đọc răm chân nằm mà phây xam sắp hà sắp nằm từ tiên cả đang ao từ con cháu nâu tại đăng quân mai ao dương mình sạp xôn tầy nà tì tay bỏ ọt đăng quân tìm mình dù mình sạp kịp lệch một bát tay nà nhôm nhiệt nhôm nì kia cô bẩm non bất bà cót đầy non bòi bù minh chẳng ọc nền đó ngạc bàn thuộc bọn này quát cứ đòi xa tại con là thò rư dương này dây ở khai ta đòi xa tại mai ao luộc tục con là dương tục con cứ sạch đây lò rồi bó quát đang ở dương chỉ con chỉ trao tước dương nòm khả nền lầy lốt rô bê bì lia thuộc bọn là tư cả xóa chung quát này bên đằng ai á nà mô tà nê tạp bà nế nhôm kì hàng dấu cho bà mà mau ngờ là hai bà đó nâng cho nhiệt nhôm dây ta phong tầng lai nhôm gần nà thầm mà đồng phí ong lực lạc bà thoa tê xin nà miên ca lực vã bà phó là dàng nà xong ca khăn tay ở phây tô xong chun bông chun cửa sao đào ở bà sọ trên cung ở bà sẽ ca sở đại khăn để bà được tu mật đạp biệt tâu xong bông cửa sao chun tổ tung bạch bạch thay xa lực dây lực ta bán cao đặc nông xong ở tiệt phục phẩm bày phan chun bông chun cửa sao đào mà chăng tiên về thiên bông nhiệt nhôm dây ta xa rồi xong bà đó thằng ớt đòm nà điều thòm mà tiên xong bàn chế bệ chay này bà nhá ban chế bệ chay này cao đời phật chạc tốt ở tiên bà đông bằng sốc bù cửa áp bà tạc mà hà đập biên tiên phật đình chiên chung tập đẹp bà tập phật thoa sốc bình lõ đời phật chạc tốt ở dụ vên đàn ọ khả nền bà tế sang nhóm gần áp thamà được lao mê bà màn bà nè xong tạm bình lý ế văng